Naga Kuki gi marakta fazinakhiba miyoi sing thadoknaba matam thanarabasu masing suna thadoknadri masina maram oiraga fazinakhiba miyoi sing gi punsi tamba ngamdana leinari loinana thasi gi taragahumdoida Kangpopi district ki Kotzima amasung Kotlen gi marakta masak thangdaba singna chatakhiba ambusta church leader ahum hatkiba miyoi khara asokapan nangkhibagi thaudoksu Kuki singna Naga lalhauba singna chathabani haina maral siribani hairiba thaudok asi hek thokpaga Kuki singna chahi ani gi angang yauna micham taraganipan fazin kraba matung miyoi taragani thoi thadorkre adubu faminakiba pastor ani yauna nupa taruk mafam khangdana leiri asigumba fibam asi lakpadagi United Naga Council na ngarang numidang wairam pung taruk fawbagi manungda miyoi tarukmak thadoknaba matam thakibani masigi matung Manipur laingaka senapati da wari shanabadagi amuk hanna ngasi nungtil pung ani fawbagi manungda tharok raknaba Kuki singda matam thaduna leiribani Mara sida Kuki gi oinasu Naga singna fazin khiba sing manungda miyoi taraga tarok thadorokrabani adubu Kuki inpi Manipur na Naga singna counter oina fa khiba singi marakta wathauba miyoi taraga mari thadok tabagi mayokta National Highway da total shutdown tawbagi matam pung nimfuga nipan amaga sangdokre masina maram oiraga miyamgi pukchak lambi oiriba National Highway singda Kuki militant amasung Kuki CSO singna tawningbata tawbada laingakna yengduna leirabra haina wahang hangli